rasongenggipa sakantikon Garo Network Channel-ona rimchaksoa. Na·simangna da·alni koborrangko sulsul parakatenga. Assam Government Cow Protection Bill ba matchurangna chel·chakani niamrangko re·baenggipa Assembly Session-o tariangna miksongani donganiko Assamni Governor Jagdish Mukhi mija Sonibar salo parakataha. Ia bill-ni miksonganira matchurangko Assam state-oni gipin state-rangchina badinganiko chu·gimik champengatanirangan ong·a. Aro manigija badingsrokgiparangko rim·a man·genchimode, rakbegipa sastirangko on·angna niamrangko tarianggen ineba parakataha. Minggipin kobor, West Garo Hills-ni Deputy Commissioner mijal 23 May-ni tariko gitalgipa uiatanirangko manderangna on·angan baksa adita olgrokanirangko parakatjolaha. Bang·a manderangan neng·nikanirangko chagrongna nangeani gimin nangchongmotgipa bosturangko palgipa dokanrang, me·su samjak palgiparang aro be·en na·tokrangko palgiparang da·ode antio salgittam chong·motan, Sombal, Budbar aro Skulbar salrango pring 8 bajioni salni 1 bajiona kuliangna man·ginok ine uiatanirangko on·angaha. Indiba wholesaler dokanrangde pringni 5 bajioni pringni 9 bajiona kuliangna gita man·gen ine uiataha. Jerangan home delivery service-ko on·engachim uamangna car pass-rangko issue ka·enga ine parakatjolaha. Minggipin kobor. Gambegre Constituency MLA Pa Saleng A Sangma mijal Robibar salo COVID test ka·anio positive ong·aha ine rim·a man·aha. Ua da·o Woodland Hospital-o sananiko dakenga aro saanirang namatengaha ine koborko on·an baksa sakantikon COVID sabisina simsake dongchina gita mol·molataha. Minggipin kobor. COVID-na tika su·ani bidingo social media-rango jekai Facebook, WhatsApp aro dingtang dingtang social media-rango COVID tikani gimin ong·gija koborrangko ba video-rangko wate manderangni gisiko COVID tikako su·na jajaniko on·jachina aro COVID-na mikkang chake kam ka·enggipa aro medical-ni manderangna neng·nikaniko on·jachina parakataha. Jean COVID tikani bidingo ong·gija koborrangko social media-rango gipatengachim, uamangko dongimin niamo pangchake action-ko ra·gen ineba da·al salni bako CM Meghalaya Office of Facebook page-o parakataha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoenggipa sakantikon mitela.